Bron i ddeunaw munud i chwarae ar yr hanner gyntaf yma. Dim un cyfle clir eto. Mae Creedy ac y grydd beryglus. Mae Cumming yn codi ac yn ennill y peniad. Ffyrddiad lleia posib, ond bron yn ddigon i wyro hwnna mewn. Grydd i Aberystwyth, bel hir i'r canol. Mae John Owen. Bach o le fan hyn ar ergyd yn un ffyrnig a'r arbediad yn un pwysig gan Smith. Owen derbyn y bel i gefn wrth gôl. Mae ysgwydd yn gollwng un ffordd, mae'n troi'r ffordd arall. Yn tanio'n ddigon cywrain ac yn ddigon ffyrnig. Cyfle'r ymwelwyr. Gic gornel at y postyn pella. Dyrniad gan y golwr Dave Jones. Hill nôl mewn i'r canol, yn beryglus a'r peniad. Unwaith eto. Hill beryglus i'r canol. Cumming y tro yma, blaenor Bae Colwyn yn ennill i. Cyffro wedi tywelu rhywfaint dros y 5 munud diwethaf yma. Mae'n cyfle yn bosib i Bae Colwyn. Mae Cumming yn crymanu hon. O, tuag at y postyn pella! A'r cyffyrddiad nôl gan Adkins ar hyd y linell. Wel, o ddim byd. Jamie Cumming, y blaenwr, yn crymanu honna o ryw ongl thriadol a bron a'i llithro i mewn i'r postyn pella yna. Sam Hart. Esgeulus fan hyn, mae'n ei colli meddiant. Dyma Hartley o bell. Johnny Evans. Cyfle i groesi iddi. Mae'r eithon iddi nôl ac am gyfle. Cyfle eiredd o flaen y gôl i Hartley. Yn y cwrt chwech na. Hartley gosod honna yn bell dros y bar. Am gyfle ar ddechrau'r ail hanner yma. Edwards wedi ddal Lewis, codi ben. Mae yna ddau gris gwyrdd yn y canol. Y croesiad, ti'r postyn bella, Hartley a'r peniad! A Zach Hartley, mi oedd y peniad yn un da. Fe wyrodd e honna i'r chwith i Joe Smith, ond fe neidiodd y golwr ifanc. Ddigon sionc i gasglu honna. Thorne, Lewis, y rhyddhau Hartley trwy canol. Da. O bell, yr ergyd, y daran o ergyd. Ac arbediad pwysig arall gan Joe Smith. Mi oedd honna'n chwipo ergyd o bell gan Zach Hartley. Creedy yn effro. Cumming yn effro hefyd. Mae'r bel hyn yn beryglus i'r canol. Hanner cyfle, ymyr y cwrt. O, Hill! Yr ergyd yn bwerus. Oddi ar un o goeser amddiffynwyr wy'n ame. Mi hyrddiodd Dave Jones y golwr i hunan i'r dde. A fe wyrodd i'r chwith. Ond mae rhaid gweud yn erbyn llif y chwarae yn yr ail hanner. Mae'r ma ymwelwyr ar y blaen. Eiliadau weddill. Un cyfle ar ôl efallai. Yr hen ben Darlington yn crymanu iddi, yn beryglus i'r canol. Y bel ddim ni chlirio ar ergyd gan Thorne, y captain. Ymysg y cyrff na, fe ddath i nôl. A rhyw hanner cyfle i Jack Thorne, captain Aberystwyth i ddwy'n pwynt.